Bismillahirrahmanirrahim. Hadrati sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiram. Thumma ila ruhi abu wa ikhwani min abil mursalin sallallahu wa sallamu alaihi wa alaihim ajma'in wa ila rikali ashabi wa qarab wa tabi'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kulli wa liwalihi lillah min masyariqil ardi wa qaribiha barriha wa bariha ina makanu wa ila ruhi masyayikhina mu'allimina wa asatidina ajma'in wa khususan li ruh mu'allif hadal kitab al-arif billah الحبيب عبد الله بن علوي الحداد وأصوله إبراهيم شيخ المنتسبين إليه ثم إلى روح مولانا شيخ محمد أرشد البنجري وأصوله إبراهيم شيخ المنتسبين إليه ثم إلى روح صاحب الولاية الشيخ أبو حميد بن أسد البنجري ثم إلى شيخنا شيخ محمد زيني بن أبو غني البنجري ثم إلى شيخنا شيخ محبوس بن هدي محمد رملي بن هجم أمين وأصوله إبراهيم شيخي ثم إلى شيخنا شيخ محمد أبو دهلا وأهل سلسلة أجمعين وروح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة ويبعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة وأن الله يغفر ذنوبنا ويقضي هوائجنا من هوائج الدنيا والآخرة وأن الله ينور قلوبنا بنور التوفيق والهداية والمعرفة وأن الله يعيننا على الاستقامة ويخدمنا بحسن الخاتمة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وبعلم شيخنا في الدارين آمين. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. وأما الاتساع في العلوم الدينية وأما الاتساع في العلوم الدينية النافعة والاستكثار منها والزيادة على قدر الحاجة فذلك من أعظم الوسائل إلى الله وأفضل الفضائل عند الله ولكن مع الإخلاص لوجه الله في طلب العلم ومع مطالبة النفس بالعمل بما تعلم وتعليمه لعباد الله مريدا بذلك كله وجه الله والدار الآخرة. وتلك المرتبة هي التي تلي مرتبة النبوة وجميع مراتب المؤمنين أنزلوا منها. وأما الاتساع في العلوم الدينية النافعة dan adapun memperluas pada ilmu-ilmu agama yang bermanfaat wal istiksaru minha dan memperbanyak daripada ilmu-ilmu agama yang bermanfaat wa ziyadatu ala qadri hajah dan melebihi menambah atas sekadar hajat badzalika min a'zamil wasail ilallah maka itu termasuk yang paling besar wasilah menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa afdalil fadail indallah dan yang paling afdal keutamaan di sisi Allah taala. Walakin tetapi ma'al ikhlasi liwajhillahi beserta ikhlas karena semata-mata karena Allah fi talabil ilmi pada menuntut ilmu wa ma'a mutalabatin nafsi beserta menuntut akan diri bil amali bima ta'lamu dengan mengamalkan dengan apa yang ia ketahui. Wa ta'limihi li'ibadillah ma'al mutalabah bi ta'limihi lah dan mengajarkannya li'ibadillah bagi hamba-hamba Allah muridan hal keadaannya menghendaki bidzalika kullih dengan semuanya itu wajhallahi wad daral akhirah akan semata-mata karena Allah dan negeri akhirat. Wa tilkal martabatu hiya allati tali martabatan nubuwah dan itu martabat yang mengiringakan martabat kenabian wa jami'u maratibil mu'minin anzalu minha dan semua martabat tingkatan orang-orang yang beriman anzalu minha lebih rendah daripada itu. Nah, jadi kalau kewajiban kita adalah menuntut apa yang wajib terhadap diri kita.
wajib. Seperti yang dikatakan Imam Fudail bin Iyad, kullu ma'alika wajib fatalabu ilmihi wajib. Semua yang menjadi kewajiban atas diri engkau maka menuntut ilmunya hukumnya wajib. Sembahyang wajib maka menuntut ilmu sembahyang wajib. Puasa wajib, menuntut ilmu puasa wajib. Zakat bagi yang memang berkewajiban zakat maka menuntut ilmu zakat wajib. Haji bagi orang yang akan melaksanakannya maka belajar manasik hajinya wajib. Jadi setiap perbuatan yang wajib menuntut ilmunya hukumnya wajib. Setiap perbuatan yang tidak wajib maka menuntut ilmunya pun juga tidak wajib. Tetapi ittisa' memperluas di dalam ilmu agama itu termasuk a'zamil wasail ilallah. A'zamil wasail ilallah yang paling besar wasilah jalan perantara untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Senantiasalah hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan yang sunnah-sunnah hingga aku cintai ia. Adapun kewajiban itu satu yang sangat utama, tidak ada yang dapat melebihi keutamaan sesuatu yang wajib. Jadi setiap ibadah wajib tidak ada yang dapat mengalahkan. Ibadah salat wajib, salat sunnah apapun tidak bisa menandingi akan salat wajib. Puasa Ramadan yang wajib, puasa sunnah apapun tidak dapat menandingi akan puasa yang wajib. Oleh karenanya, kalau sekiranya kita tidak menemukan keutamaan tentang satu kewajiban, maka bukan berarti bahwasanya tidak mempunyai keutamaan itu satu kewajiban. Keutamaannya sangat besar, sehingga sebesar apapun keutamaan ibadah sunnah itu tidak dapat mengalahkan akan keutamaan ibadah wajib. Tetapi kalau ibadah sunnah disebutkan akan keutamaan-keutamaannya sebagai targhib, sebagai dorongan, sebagai motivasi untuk kita bisa mengerjakan. Ada penang wajib peribahasanya biar kada dipadahakan keutamaannya tatapai pian harus menggawinya. Tapi kalau nang wajib mohon maaf sudah dipadahakan keutamaannya tatapai bepandir sunat jua kalau terkadang nang sunat kan sudah padahkan keutamaannya ini, tapi ujungnya sunat juga kelak. Artinya tertinggalkan juga maksudnya. Ada penang wajib biar kali dipadahkan keutamaannya tetap wajib menggawi nang wajib itu. Nah, jadi memperluas tentang ilmu agama itu termasuk a'zamil wasail ilallah jasidin. Paling ganal wasilah menuju Allah Subhanahu wa taala. Karena sebagaimana kita maklum juga di dalam hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah di sini pun juga banyak disebutkan beliau keutamaan-keutamaannya. Di antaranya inna awwala ma yuhasabu bil 'abdu yaumil qiyamah min 'amalihi salatuh kanitata. Sesungguhnya yang pertama yang akan dihisab dengannya seorang hamba pada hari kiamat dari amalnya ialah salatnya. Sembahyang itu yang pertama. Fa in saluhat faqad naja wa aflaha, maka jikalau salatnya baik maka sungguh dia selamat dan beruntung. Wa in fasadat, dan jikalau salatnya rusak faqad khaba wa khasira, sungguh rugi dan celaka. Wa in intaqasa min faridatihi syai'un, dan jikalau ada kurang dari kewajibannya, tidak sempurna, qala Rabbu azza wa jalla, Allah azza wa jalla menyatakan, unzuru li 'abdi hal min tatawu'in fa yukammalu biha man intaqasa min fariidah. Pandang oleh kalian, teliti cari oleh kalian wahai para malaikat, adakah bagi hambaku ibadah yang sunnah yang ia bisa menyempurnakan dengan ibadah sunnah akan apa yang kurang dari yang wajib. Summa yakunu dzalika ada saira amalih, kemudian seluruh amalnya nangkai itu sabda Rasulullah. Sehingga keutamaan ibadah sunnah adalah menyempurnakan akan kekurang sempurnaan ibadah wajib. Oleh karenanya pun kita menyadari sembahyang kita kada sempurna, rajini sembahyang sunnah. Puasa kita kada sempurna, rajini puasa sunnah. Kenapa? Karena dengan yang sunnah itu akan menyempurnakan kekurangan dari yang wajib.
Tapi ada tatambal panci, amun ada pancinya. Ya kalau tatambal panci tak pakai, amun ada pancinya. Maksudnya sembahyang sunat dapat digunakan keutamaannya, amun sembahyang wajibnya digawi. Mun sembahyang wajibnya kada digawi, biar 1000 rakaat pin sembahyang sunat saben hari. Jadi tak tambal panci kada tak pakai, pancinya kada ada. Itu paham ya kalau biar istilahnya tuh. Habis. Nah itulah, jadi kita disuruh untuk memperluas juga, untuk menambah kesempatan kita lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa innal ulama al-amilin humul wasitatu baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bainal muslimin. Maka sesungguhnya para ulama yang mengamalkan dengan ilmunya, merekalah perantara antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan antara kaum muslimin. Jadi perantara Nabi, perantara Rasul dengan umat sidin nang wahini bahasanya. Amun dahulu kan langsung para sahabat melihat praktek langsung dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun orang yang hidup setelah zamannya Rasulullah, siapa yang dapat menjadi wasitah? Perantara adalah ulama al-amilin, para ulama yang mengamalkan akan ilmunya. Allah menj'alna minal ulamil amilin. Mudah-mudahan kita sebenarnya masuk dalam golongan ulama yang mengamalkan ilmu. Amin ya rabbal alamin. Waqad qala Allah Ta'ala fi fadli ahli ilmi, dan sungguh telah berfirman Allah Ta'ala pada keutamaan ahlul ilmu. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Nah itu kan yang biasa dibaca nih, wirid ya kah? Syahidallah, Allah Ta'ala menyaksikan, annahu bahwasanya la ilaha illahu, tidak ada Tuhan selain Dia, wal malaikatu, dan para malaikat menyaksikan bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah, dan orang-orang yang punya ilmu pun juga menyaksikan bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah. Jadi disebutkan dalam ayat ini Allah, para malaikat, dan ulul ilmi. Sehingga ujar Sidin, "Fanzur kaifa qaranahum ma'a malaikatihi bi syahadah ala tauhidih wa qiyamihi bil qisti wa huwal adlu." Maka renungkan oleh engkau bagaimana Allah Ta'ala sertakan akan orang-orang yang punya ilmu bersama para malaikatnya di dalam persaksian atas tauhidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam persaksian atas tegaknya Allah di dalam keadilan, qaimam bil qisti, Allah Ta'ala tegak berbuat adil. Nah jadi sini orang-orang yang berisi ilmu disertakan dengan para malaikat. Bahasanya tuh tingkatannya nih nah tinggi benar, sampai dikawanakan lawan para malaikat. Dari segi syahadah annahu la ilaha illallah, bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah. Wa qala ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Katakan, adakah sama, apakah sama orang yang tahu dan orang yang tidak tahu? Ai maksudnya la yastawun, tidak sama, la fid dunya wala fil akhirah, tidak sama di dunia juga tidak sama di akhirat. Orang nang tahu lan orang nang kada tahu samakah? Nyata kada sama. Qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Katakan, apakah sama orang yang tahu dengan orang nang kada tahu? Jawabannya la yastawun, kada sama. Karena kada sama harus dilainkan. Karena kada sama harus balain. Ada sama. Orang sugih dan orang miskin sama kah? Sama ada? Ada sama. Berarti bilanya bersedekah kada sama juga. Ya Allah. Bah, orang sugih orang miskin sama kah? Kada sama. Berarti sedekahnya bang? Kada sama juga. Jadi mun ibaratnya mohon maaf, orang kada tapi berduit membuat di celingan 10.000, orang nang berduit benar membuat ke celingan 10.000 juga.
Ya betul. Kan kada sama adanya, kada sama, karena kada sama bila nang kada berduit 10.000 nang berduit 11.000 barang. Mak 1.000 aja, ya kah? Malah bihinya 1.000 aja, ya kah? Nah 100.000 kah? Ya kalau nang berduit kan nang kayak itu, kada sama bahasa itu, kada sama. Nah, jadi orang nang Islam lawan kada Islam sama kah? Kada sama, ya kalau karena kada sama jangan disamakan. Jangan disamakan, kita orang Muslim kada sama lawan orang non Muslim. Oleh karena kada sama jangan disamakan. Jangan disamakan, kitanya seorang pulang membalainakan diri kita lawan orang nang kada sama lawan kita. Mohon maaf, minyak kada sembahyang, kita wajib sembahyang, mau umpatnya kada sembahyang juga, sami-sami dan itu. Ya kalah. Nah, ini terkadang mohon maaf kepada Muslim jadi sekalinya gawian sama lawan orang juga, parai juga sekalinya. Nah, lo di mana perbedaannya itu lah. Nah, karena kada sama, lalu jangan disamakan, jangan disamakan. Terus lagi biar sudah. Terus akan lagi. Ya kalah. Ini memang belain bang. Nah, karena nang belain itulah lalu kelihatan dia beluakum ayyukum masana amala. Nah, karena belain tadi Allah Ta'ala ingin menguji kalian supaya Allah Ta'ala ujiakan kalian siapa di antara kalian yang paling baik amalnya. Ya nang sabaka dirhamun alba dirhamin ya Rasulullah ya kala mengalahkan 1 dirham akan 1.000 dirham. So kalau tak 1.000 rupiah dapat mengalahkan 1 juta. Bah, jalan sahabat, iyalah, membahasa kita adalah 1.000 dapat mengalahkan 1 juta. Bisa nangka itu? Lo jadi Rasulullah ada orang bisi duit di kantong 2.000, iya kan? 2.000 aja di kantong ada. Bersedekahinya 1.000, separuhnya. Ya kan, separuh, iya kan? Ada orang duit yang triliunan bersedekah 1 juta. Ah itu ujung kukunya aja. Peribahasanya tuh ya kalau lah kada sama lawan nang 1.000 itu tadi. Habis. Diwatakan dulu. Mudah-mudahan amun nang sehat, mudah-mudahan amunnya nang sang sakit disehatkan Allah Taala, mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan. Amun nang sakit lah, amun nang meninggal bang, mudah-mudahan. Insyaallah. Kemudian walakin yufaddilullahu man ya'lamu 'ala man la ya'lamu bi darajatin katsiratin, tetapi melebihkan Allah Ta'ala akan orang yang tahu atas orang yang tidak tahu dengan derajat yang banyak. Qala Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Ta'ala mengangkat akan orang-orang yang beriman dari kalian dan orang-orang yang diberikan ilmu akan beberapa derajat, ay alal ladhina amanu, atas orang-orang yang beriman. Jadi orang yang punya ilmu diangkat Allah Ta'ala derajatnya, diangkat Allah Ta'ala. Ini jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadus minemah ulun dahulu ingat pandiran orang tua jadi sidin bila ikam berilmu semuanya di kantong, ayam di kantong, ayam di kantong, semuanya di kantong, ayam di kantong. Ya apakah di kantong? Ada paham juga sekalinya saruan. Iya kalau lain saruan ayam di kantong tuh ada pang dibut ke kantong lah, ada pang artinya tuh dijamin dah di kia orang ya kah. Nah itu dapat saruan itu kalau maksudnya tadi. Wa qala alaihi salatu wassalam al ulama warasatul anbiya innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman wa innama warrasul ilma, al hadis. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, para ulama pewaris para nabi, sesungguhnya para anbiya tidak mewariskan akan dinar dan tidak juga dirham, hanya saja mereka mewariskan akan ilmu, al hadis. Sempurnakan hadisnya. Di bawah itu kan ada tak kepanjang-panjang daripada hadis ya kala. Nah sehingga paman akan
akhadha bihadzin wafir. Siapa yang mengambil akan warisan para nabi, maka sungguh dia itu mengambil akan bagian yang sempurna. Wa qala alaihi salatu wasallam, dan dalam bersabda Nabi kita alaihi salatu wasallam, la hasada illa bisnatain, tidak boleh hasad kecuali pada dua macam. Rajulun atahu Allahul hikmata bahwa yaqdi biha wa yu'allimuha ana al-laili wan nahar. Artinya yang dua ini boleh dihasati. Maksud hasad ini dicemburui, bukan berarti dihirii. Ada kecemburuan di dalam agama, kecemburuan dalam akhirat itu boleh. Urusan akhirat cemburu boleh, urusan akhirat lah, urusan akhirat bahasanya hasad boleh. Hasad yang menimbulkan keinginan kita untuk sama dengan apa yang dilakukan oleh orang yang kita cemburu itu boleh. Tidak boleh hasad kecuali pada dua macam ini. Pertama, seseorang yang Allah Ta'ala berikan akan dirinya hikmah, maksudnya ilmu, maka dia memutuskan dengan hikmah, dengan ilmunya, dan mengajarkan akan ilmunya siang dan malam. Dan seseorang warajulun atahullahu malan bahwa yumbiku minhu ana al-laili wa ana an-nahar. Dan seseorang yang Allah Ta'ala berikan akan harta, maka dia gunakan akan hartanya itu, infakkan pada waktu malam dan siang. Wa ma'nal hasad, ma'na hasad di sini, wa ma'nal hasad hahuna, ma'na hasad di sini al-ghibtah, ialah ghibtah cemburu. Wa hiya mahmudatun bi umur akhirah, itu ghibtah dipuji pada urusan akhirat. Nah, jadi melihat orang alim pokoknya lalu sidin mengamalkan, lalu musidin mengajarkan, nah itu tuh kita disuruh untuk umma ailah mudahan aku nang kaya sidin juga nang kaya itu tuh maksudnya tuh ada kecemburuan atau keinginan untuk menjadi nang kaya sidin juga. Nah, jadi Rasulullah orang nang bakal hendak nang kita dapat pahala juga sama nang kaya sidin han. Ya kah untungnya ya kalau untungnya tuh bahasanya lah kada sama tapi dapat pahala juga. Lawan sebuting lagi, seikung lagi, orang nang banyak diberi Allah Ta'ala harta, lalu ia menggunakan harta jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita bakal hendak juga nang kaya itu mudahan aku sugih juga nang kaya sidin, mun aku sugih nang kaya sidin, insya Allah aku nang kaya sidin juga. Ibaratnya nang kaya itu toh, bakal hendak nang kaya itu boleh ghibtah tadi, boleh cemburu nang kaya itu. Jadi timbul kehendak tuh insya Allah dapat pahalanya juga. Mudah-mudahan sugih berataan. Ya Allah, menurut Rasul sugih lakas tu pengaminnya. Mudah-mudahan sugih dunia, sugih akhirat, mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Tapi itu tadi, wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan dari apa sebagian yang kami berikan mereka itu menginfakkan akan apa yang diberikan Allah Ta'ala itu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, itulah. Kemudian waqala alaihi salatu wassalam, fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala adna rajulin min ashabi. Sabda Rasulullah SAW, keutamaan orang yang alim atas ahli ibadah seperti keutamaan kelebihanku atas yang paling rendah seseorang pada sahabat-sahabatku. Sedangkan kedudukan sahabat itu kadang-kadang mengalahkan sahabat Nabi, kada gampangan sahabat Nabi. Jadi Rasulullah keutamaan orang yang alim dibanding orang yang ahli ibadah itu sama nang kayak keutamaanku dibanding orang yang paling rendah dari kalian daripada sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kafadli ala adna rajulin bin ashabi. Sedangkan titel sahabat itu kada kau dilawan. Ya kan? Namun ibaratnya tuh kita tadi biasa mendengar karamah para sahabat. Ujar Abang Guru Sekumpul sidin pernah ditakuni tentang karamah. Ya kan? Karamah sahabat tuh apa? Nah, rancak kita mendengar karamahnya para wali aja, karamah sahabat kita ada rancak mendengar karamah sahabat. Jadi jadi sidin karamah sahabat itu saben hari melihat Rasulullah. Itu karamah sahabat. Mbah mun hidup begaulan sidin ya. Hidup bagaulan Rasulullah, kawalah itu dilawan karena kau dilawan itu. Jadi karamah sahabat itu saban hari melihat Rasulullah, melihatnya kada mimpi yakzatan, melihatnya berhadapan nah sesama hidup. Ayo, oleh karenanya mohon maaf amun orang bayi ini hendak bina malicihakan sahabat siapa ente jar. Siapa hendak umma ya Allah mengadakan sahabat siapa gerang kita jauh benar martabat lawan sahabat itu jauh benar ya kah, karena sahabat itu napa afdalul qurun qarni ya Rasulullah, nang paling harat waktu masa aku lawan sahabat nah itu tak nah, jadi kada kau dilawan sahabat itu kada kau dilawan musuh harat kada kau dilawan.
Itu kah? Takut dilawan. Jadi kata aku dilawan itu nelahan. Jadi itu karamat para sahabat. Jadi saben hari melihat Rasulullah, saben hari mendengar lawan hadis Nabi, saben hari mendengar Rasulullah berkandil. Dan mun kita, ayo mudah-mudahan ya kalah. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Jadi cara kita tuh berbanyak salawat aja lagi. Berbanyak salawat supaya kita tenang ujar Habib Ali ya kah? Fa ya ayyuhal mushtaqun ila ru'ya jamalih sallu alaihi wasallim wa taslima. Siapa yang rindu hendak melihat ketampanan wajah Sayyidina Muhammad, banyaki salawat, ayo bersalawat, ucapkan salam. Semakin banyak salawat, insyaallah akan Allah Ta'ala berikan anugerah. Lalu kawa ru'yah ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi itu tadi ya, kalau jangan dikarase. Jangan dikarase, iya kan itu. Kata kau dilawan, kata kau akan melawan kita sahabat. Nah di sini akan sin ala adna rajulin min ashabi, atas nang paling rendah ya kah seseorang daripada sahabat-sahabatku. Wa bi riwayatan ukhra qafadul qamar lailatul badri ala sidqa waqib, dalam riwayat lain seperti keutamaan bulan di malam purnama atas seluruh bintang-bintang. Fa idza kana fadlul alim ala abid bi hadhil masabah, maka apabila keutamaan orang yang alim, kelebihan orang yang alim dibanding ahli ibadah dengan ini masabah balasan, bahasanya bihadil masabah, dengan ini balasan ma'anna al-abid la yakhlu an ilmin bi ibadatih, beserta sesungguhnya orang yang ahli ibadah jelas tidak sunyi daripada ilmu dengan ibadahnya. Kenapa? Walau la dzalika la yusamma abida. Kalau sekiranya orang yang ahli ibadah kada berilmu, itu bukan abid. Jadi yang namanya abid jelasnya berilmu lah. Yang namanya abid itu berilmunya, berilmu. Namun orang kada berilmu kada kau abid. Jadi mau dibaca katakan abid ahli ibadah. Ada sudah kan di dalam matan Zubat kan? Waman bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardutun untuk balu. Siapa nang kada berilmu beramal, amalnya ditolak, kada diterima. Berarti orang nang beribadah jelas orang itu berilmu. Nah, nang ahli ibadah itu nang disertai ilmu dibanding dengan alim amilin, terbilah alim amilin itu jelas lebih utama alim amil. Orang yang punya ilmu dan mengamalkan akan ilmunya. Fa kaifa yakunu fadlu alimil jahil? Amun nang dibanding alim dengan abid, nang itu bagaimana lagi keutamaan orang yang alim yang punya ilmu dibanding atas orang yang jahil. Ujar Sidin itu. Tetapi nah ini nih wa fadailul ini kah? Oh, belum lagi, nang tetapinya belum lagi. Wa fadailul ilmi wa ahlihi la tuhsa, keutamaan ilmu dan ahli ilmu la tuhsa kada kawat dibatasakan. Wa kitabullah wa sunnatu rasulih wa asarus salafis salih masyhuratun wa ma'rufatun bidzalika. Kitabullah Al-Qur'an, sunnah Rasulullah SAW dan asar para sahabat salafun salih masyhur, dikenal membahas yang demikian itu tentang keutamaan ahli ilmu. Wal kutubu masyhunatun biha, dan kitab-kitab pun juga masyhunatun dipenuhi biha dengan pembahasan keutamaan ilmu dan ahli ilmu. Setiap ada kitab tuh ada pembahasan keutamaan ahli ilmu tuh ada. Nah, bi fadailil ilmi wal kutubu masyhunatun biha, a'ni bi fadailil ilmi wa ulama, dengan keutamaan ilmu dan ulama. Qala Ali radhiyallahu an, berkata Sayyidina Ali radhiyallahu an, al ilmu khairun minal mal. Ini berkata Sayyidina Ali, ilmu lebih baik daripada harta. Al ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal. Ilmu menjaga akan engkau, sedangkan engkau menjaga akan harta. Wal ilmu yazidu bil infaq, ilmu bertambah dengan diberikan. Wal mal yanqusu bihi, harta berkurang bila diberikan. Wal ilmu hakimun, ilmu sebagai hakim. Wal malu mahkumun alaih, dan harta itu yang dihukumkan
atasnya. Jadi ilmu itu lebih harta daripada harta. Tapi banyak orang yang hanya mengejar harta, lupa mengejar ilmu. Nah, oleh karenanya mudah-mudahan kita istiqamah dalam menuntut ilmu insyaallah. Rabbi zidna ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Ada pertanyaan? Kalau juan kau baca, kada lah. Ya berilah sebenarnya. Kira-kira sampat aja kalau mendebitnya lah. Nang mendebit kira-kira sampatnya kalau ma'arti ita, ya kan? Nah arti mendebit itu ma'arti. Ulun dahulu pin waktu pertama belajar tanggal pelajaran ibadah, belajar ibadah itu kitab Melayu, ya kah? Di pesantren Ibnu Amin Mangkih, itu pembahasan fikih yang dikarang oleh Tuan Guru Haji Zuhdi, yang sanak Tuan Guru Haji Mahabos. Nah, jadi belajar tentang ibadah dengan Ka'ab Abdurrahman Saleh, Haji Abdurrahman Saleh. Jadi jasidin dobit jasidin. Ulun kedepah mati dobit. Tulis saya juga dobit. Sampai ini tulisan dobit itu ada. Kedepah arti dobit itu apa? Iya kan? Jadi sudah sempatlah mendabit. Dobit artinya arti Jadi sih dobit jasidin. Terus saya dobit tulis. Ya kan sampai ini tulisan dobit itu ada. Kada tahu arti dobit tadi lah. Wallahu a'lam bishawab. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.